Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Yowdan Safana, sobun Dyu Safana, feni wan presi a tapu san wi e kari a UNESCO erfgoedlijst. Dati wani taki sani di de na grontapu di un mu pepepepe den, bika na warti sani fu grontapu historia. A primisi fu knapu a tapu a listi disi feni presi tu den wroko di psa de. Ministri Henry Ori fu Skoro Afersi, Sabidensi nanga Kulturu taki a sani disi sa mu sorgu taki moro sma kon Sranan kon luku san e psa dya, san de dya. Ma owktu a mu tron wan presi pe sma kan leri sani abra a historia. SWM, tu den wroko di psa opo san den e kari a waterzuiveringsinstallatie, dati wani taki wan miri di e krin watra taki kan kon broiki en fu dringi. Ala disi psa na Pikin Saron. Na son sa tyari stroom kon gi a sistema disi. Disi na wan prenspari sani gi a kontren disi, bika now ala den sma drape ini a kontren sa man kisi krin gosontu dringi watra. Extractive Industry Transparency Initiative in Suriname e meki muiti, ala muiti fu gi info abra den grongudu fu unu dya na Sranan. So den e gi info abra fa gron fu wini grongudu e prati, den ede moni di den kompania disi e pai, san granlanti e kisi, nanga san na a anu di den abi na ini proyekti di e waka gi a libimakandra. Fu dati ede a ministeria fu grongudu afersi, natuurlijke hulpbronnen sobun, orga wan workshop dri den wroko 20 fu september di psa de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.